no siin läheb veits , siin on veits natuke kitsas see lugu . ma vist pärast tulen teist peet pidi , mul on siuke tunne . oi , lähe küll , ei . põhimõtteliselt peaaegu valmis , välja arvatud lihtsalt see , et meil on CPU cooling'ud vaja siia ja see , mis tal . aa , näe , see vist mahub vä ? ei mahu ikka . teeme , et . siin jääb üks see ette . aga vähemalt üks , siis ma arvan , et me peame selle ühe ära lihtsalt võtma . vähemalt on ainult üks , vaata . hea küll . me nüüd täitsa jälle perfektselt ei saa . sest et . see tuleb ära , sest et . on tühi . vaatame , kas lendab õhku või mitte . oi , ja lendas õhku lihtsalt . GG , noh , kurat , boks või see , mis boksid . kuradi kotikiri arvuti peab blue screen'i lihtsalt , noh . lihtsalt , et no mis värk on , kas . aa , mälu vä , mis sa arvad , et . aa , et mul on see üks puudu siit vä ? või mis vä ? ma ei saa seda ühte panna , no see on jah , see probleem , vaata . see rämmstik vä ? Demet , noh . mis teen siis , ma ei saa seda siia panna ju  no siis me peame mingi teise selle vist leidma . pean jah selle tagasi ikka panema vist . eks . see vähemalt mahub , läheb siia külje peale üles , ei lähe , ma ei tea , kus tal täpselt see on . samas kuna tal olid ventikad seal , siis pigem on see vist üleval tal . aga ma vist ülesse niikuinii ei saa midagi panna , sellepärast et need RAM-id jäävad siia ikka ette vist . kas tuleb blue screen või mitte , küsimus saab kohe nüüd teada . ei , miks , mis mõttes , mida sul veel vaja on siit saada ? kurat , jälle blue screen lihtsalt , mida sa veel tahab saada siis ? kõik juhtmed on ju , juhtmed on ilusti olemas ju . ma ei tea siis , mul ei ole aimu , kas siis mis peaks olema siin siis . mida ta veel tahab saada mult siis ? Undervolt vä ? mida sa mõtled ? et vähe PSU-d vä ? võtan mingi teise , aga 860-se vä ? Volte liiga vähe vä ? no siis . siis tuleb lihtsalt see välja vahetada jah . või tegelikult vist suur võimalus , et ei juhtu midagi vist . ma ei tea , mis vajadused tal on , mingid vajadused tal on jah . nii , läheb nüüd ja . ei , ja siit on kõik , käis pauk . mida pekkis , kurat . nii et kahjuks . nii veel mõned sekundid jäänud siin . mis siin pakutakse siis ? ei käi pauk , aga kõik ikka usuvad ikka , no okei okay, , no . Easy point'id vä ? Nonii . Prediction on läbi . ja läheb . tõehetk . ja tuli jälle . oota , vaata , mul on midagi head äkki siit panna vä ? ei tulnud jälle midagi lihtsalt . Use prediction . Use outcome . käib pauk . Complete . RIP .
üks on isa , noh , kui nii edasi . tere päev . üks on isa , üks on isa , jess . Nonii , tahetse teisi näha . nii , davai . jällegi , tõehetk . Are we ready ? Enforcer'is on mõne editi , no muidugi . see S13 , jah , see , mis see roosa auto oli või see sihuke , eks ju , see nägi päris hea välja , jah . mul on nüüd praegu kurb asi see , et mul ei ole Forsat peal praegu , ma ei saagi Forsasse minna . pauku ei tule vä ? Nonii . ja tuli jälle pauk lihtsalt . Ripp . no ei tule ära lihtsalt . ei tule ära lihtsalt , no täitsa lõpp lihtsalt , noh . vot , ma , miski ütleb mulle , et see PSU siis veel osta suurem ikkagi siia vist . valetvärvi kaablid , võib-olla tõesti . võib-olla tõesti . mis värvi kaablid siis paremini on ? võime proovida teisi kaablid ka . kaablivalikut veits on natukene . siit saab täitsa proovida teist kaablit . RGB kaabel siin on olemas kindlasti , näe vaata , rainbow braided . punased on kiiremad , jah . okei , okei , punased . Prediction on läbi . kas läheb nüüd käima ? tõe hetk . ja ikka , mis mõttes , mis siis veel saab olla lihtsalt ? ma ei tea , mis viga on , see on hea küsimus , mis viga on . me keegi ei tea , mis viga on lihtsalt . mis mõttes lihtsalt , noh . väga imelik lihtsalt , me panime nüüd tuhandese sisse , see ei saa olla selles asi . oota , ma vist tean tegelikult , milles asi võib olla . äkki selles , et mul ei ole seda pandud siia . äkki ma olen unustanud jälle thermal paste'i panna vä ? oh ei , täna ma ei tea . ma ei tea , kas see võib nii palju mõjutada . ma ei tea , kas ma panin või ei pannud . aga me paneme igaks juhuks uuesti , aa jaa , ma olen vahetanud neid , võib-olla oli sellest see mingi kuuenes üle lihtsalt midagi , raudselt lihtsalt . Missing'id computer's . peaks siia mingi stream marker ise panema , ma igaks juhuks panen . nii , järgmine tõehetk , viimane , sest siis ma rohkem lihtsalt ei viitsi , siis ma lihtsalt . Jiitime selle arvuti lihtsalt siit ära . ja läks . lõpuks ometi lihtsalt noh , viktorina . ja oligi lihtsalt , meil oli thermal paste panemata ja kuumenes üle kõik sellepärast lihtsalt . GG , lõpuks ometi , no täitsa lõpp lihtsalt , no . tehtud , no . no nii , no . uus prediction . uus outcome , ei käi pauk . Complete ja lõpuks ometi , no . kaks . meistrimehed . Jeeha , oi jumal , okei okay. Siin ma pean ka kogu aeg laulma vist . ma ei vaadanudki , et siin mikrid üldse on . aa jah . siin on vaja kogu aeg laulda , ehk siis sa pead kohe minu järgi tulema , nüüd on jokk sul . oi , mida sa tegid nüüd peale mulle ju , kurat . käsi ära lihtsalt , ära jookse ise noh . Tule ära , ma ei saa hüpata muidu . tuleb stiilis siit . Karim . oota . mis nüüd , must sai potato vä ? oh no . ma olen potato , oh shoot . käsi tuleb siit otsalt jah . sidrun vist vä ? Kinda tundus , MM-i kart . jah , lemon . jess . oi . oh , mis asja , hopsti , tead skill'id lihtsalt ja see oli trikk . see on skill ja sa räägid , ma ei oska . see oli minu ja mina lõidsin sinna ülesse ja . see oli lihtsalt see , et ma olen vanu veteran . jaa , muidugi , muidugi , mina lõin selle sinna . enne kui see välja tuli , ma olin 4 korda mänginud seda . aa , muidugi , muidugi . kas ma pean seda ? teeb väikse sirtsu vä ? ma tulen teile väikse sirtsu . kurat , ma
Tule ei tee sirtsu, rais! Kurad, Janek! Ära üldse sirtsuta, see ei ole sirtsutamise koht, kurad küll, no. Sulle sirtsuta. Janek, tema sirtsu... Janek, tema sirtsu, no. One hour later. Many months later. What the hell was it on this? Kas nad on mingi full camperid vä? Kas nad on mingi ultra full camper vä? Okei, okay, keegi laseb. Ah. Siin. Lasid sina tule, sorry. Mingi tripin. Mingi lasin oma vende. Minu juures on. Mutta tuli mulle see peacekeeper tuli, see teeb mingi ultra tämme ju. Ah, siin. Siin. Olen. Mul sniper. Ah, no siin on rip talle. Kas ta on poriil üksi vä? Jaa, ta on siin. Seda punan armori aga. Põmreisk. Olema lihtsalt rahulikult, noh. Tead on siin peacekeeperiga lihtsalt, noh. Up steam stack. You got your baited. You got your baited. You got your baited. Siit vahelt ära võtta selle appi. Oi ei. Oi ei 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 ei. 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 Kuradi timber raisk. Ei, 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 kas mingi uundat ei ole siin veel. Lõpetage ära, ei, palun, ei, miks? Ei. On küll Ian Hill ja härra Dolphin, mida te teete? Te ju teate, et sa sured ära, kui sa vette kohe ei lähe. Härra Dolphin, mida sa teed? Mine ruttu vette, muidu sa kärvad ära. Davai, mine nüüd. Sa ju kärvad kohe ära. Panen, mine nüüd, sa kurat ju kärvad ju maha siin. Nii, jumal küll, mida sa teed? Sa oled ikka crazy tüüp ikka, noh. Õudne, noh. Siuke vend. Me vaatame, mida siis, kas Apexis sisse või kuhu. Aga ma selle request ongi panen mingi veitsi hiljem. Ma ei julge seda praegu siin no, etsi mängides panna, sest et me ei tea, mis selle teha võib siin. See ets on nagu ets ja mingi ennem tegi ka mingit nalja mul siin. Ära nägite seda lihtsalt, ära ühe käega lihtsalt rahulikult sujuvalt.